Nyob zoo ib tsoom niam tsoom txiv thiab ib tsoom mloog los yog ib tsoom phooj tsoom ywg. Hmo no kuv Nkauj Hmoob Hlub Tiag npaj tau ib txoj paj huam yuav muab hais rau peb sawv daws tau mloog. Txoj paj huam no yog kuv sau xwb thiab. Txawm hais tias kuv sau tau thiab kuv hais tsis zoo los thov nej ib tsoom niam tsoom txiv, ib tsoom mloog, ib tsoom phooj tsoom ywg ho zam lub txim pub rau kuv thiab. Txoj paj huam no muaj lub npe hais tias Hlub puas hlub koj. Me leej nus tus neeg kuv hlub, txij li hnub koj ncaim kuv mus ua luag tus lawm tas ntuj no, koj puas nco kuv no qee hnub? Hlub puas hlub koj li siab ntshaw? Puas kho chaw koj pw rub pam koj vov? Puas ua mov pub rau koj noj? Nws puas coj zoo rau koj thiab? Nws lub siab puas loj puas dav? Puas txawj xav puas txawj hlub koj? Lub siab ntaug xav hnov koj moo, ncaim ntau xyoo tsis hnov koj xov, ncaim tas no los kuv tseem nco. Wb kev hlub hmo koj yuav ncaim mus, ua luag tus muab kuv tso cia. Wb sib hnia hmo ntawd zaum kawg, siab yuav tawg txoj pa yuav rho, kuv mas nco koj tshaj plaws li. Siab quaj dhi vim hmoov tsis txog, hlub txog tog thiaj sib ncaim lawm. Hmoov tsis sawm thiaj tsis tau koj, kev hlub ploj zoo li npau suav. Hlub tsis yuav mas thiaj txawj nco, siav yuav rho li os nplooj siab. Ntawm koj thiab kuv txoj kev hlub, cas mob kub kuv siab ua luaj. Puas muaj tshuaj los kho kom zoo, thiaj tsis nroo tsis nco koj lawm os nraug Hmoob.